Ang Phaijak Ramchandra constituency ni bisingo khobjak mo Songkla hati. Kay dara ni bo mungkin sa. Ani buung khai brojo gopal. Hambai. Nung kay tam phal dara ke. Ang khai ko jara dirok sunam phalo tai kara gozarok. Kai toktak mani rok phalta. Ronphe sabu rok chini batasa hok rok. Or je nung mani mani rok Biscuit jotono. Boni ni product etong mane nung samar Ang sanama khai kara goza o nengki jrabi talmon. Abro khang sanamu. Busu balok khanang mo harap. Ang kai balok khabne 1997 ni simi sanamani. Nggak tahu ke 2023 muhata. Mono kari titam rok. Ini kuni samung rok kisek kisek kaita robot dogra terengwa de kukta kam kayo. Income rok busu rok nta. Income kaita bisi kere falman hurung ke ba 300 pan kaleka kaba 200 pan kaleka amti rokta. Nggak jure kun samai 500 pan kalai mano. Abo mani falman musareta. Nadino yang khamawa podobil hati rok tong hediba. Yang hat kata tongo Ratanpur tongo yang pu phasing kangkai Tulasikor Sampar te Basaibari Behalabari rok tong. Sung nuguta je wancha basongni borok thangi mani rok phaluyota. Nongorok wancha rok phalan hnei abo haike phar phal gagi rok. Agi ke falka nggak abun pore rok gunok luman pore. Phale lai liata. Enggak borok daborok present rok phai borok phalan. Borok mani paikar simiri kelang phayo. Mani tuni kelang phaita seno. Borok dukan khologi phal liata mele liata. Borok dukan phai mani tuni kelang phayo. Abo khai norok borok no phalili abo khai. Yang tu nya chinro kam tu nya. Oke o hati ki committee re tong na bazar malik te mo. Agi committee tongo. Committee ro khai ke ta puru. Mo ko sankhola bazar. Boba ro kholo. शुक्रबार बाय मंगलबार हाथीबार takokni bomong tam Ozoy Debrama. ozoy busu balok kamo hai wahan rok Nekai Palmani 2012 ni simiang sengmani. Iko tapos jora mo hai kamno no angkai tongota. mobile mang den ni family rok Aw ani family aw mobile garabat kisah bicara tong abon ora kisah raja ba plus sido kayo kay mo ni soli tong jota. Aungkai tabu ang to nugo kabang ma jaga de yang Podobil Champar boi Tulasikor Ratanpur kabang ma wansaro bo thangi phaloyo nor to ang wansaro nugia khu phabai mani oro wansaro phai phalbai ke tamung no do sagar ki Wansarok phai oro phalbe bolte agi ko to phayo phai pino tabu kang kai chidi mo edisi area ni bisukong kang kai debromorok je khalai tang je sai tongmani bisikti kang kai chini tebo tolar rok lai thano hinoi oro debroma sudono local bazar ba phalai cholai lai chini hinoi choli ma haita mane oro wansaro phai phalpai ke hangkai chini lab degno na loss degno aboni pokhe kang kai to wansarok no oro chi tongba kang kai to belai thino hamya nang nai tang kang kai borok ni bising kang kai to rang pusa to bongning gila business to bongning gila এরপরে সিংবা যে খাই টংজাও কিজান বিচে না হারে হয় ইয়াবরক বা তেবো ব্যবসা চলি আঙ্গি ডাউন খানাইতা একটে এমনকে তো বল লোকাল বাজার বলে dako to nimbu mungkin asa ani buung khai sortis deborma mungkin mo hai business mo hai rok wahan phal dong busur balok ang 18-20 bosor kakha tabuk bai tabuk su jorata Nino to ang nugia ko abo hai wansaro phai de phimani or de phai ka hangkai chin borok ni tam lab no tam khoting no kicha abo kya sai khna obo no sinoro agi wanji habai phalpai mani angkai wanji hapka kai borok khongkai bong business sangkai kalai ke phal kalang thango sin borok khai borok no pai ado angkai wanji hapka mani no sin borok ni dukan se kamao angkai abagino tabuk একটা সিনিয়র বাজার কমিটি হইতে একটা সিদ্ধান্ত খাইলেকে ওয়ানদিনো जों হাবলিয়া হাবো ঠিক না পাইকার কালাং মাথাঙ্গো পাইকারি হিসাবে मा কালাंनायते belai kaham kok khnai makasing hati ba bo baro hati শুক্রবার বাই মঙ্গলবার মঙ্গলবার ke oro বাজার তো মানে ডেইলি ন ওয়াটবার চিনর চক বাজার উঙ্গই তো মাছ মাংস মানো চিনর দৈনিক মান hambai nung borok phai mani
ang to badan phayo hati pemen hati payment ta tam rok paina hani pemen o hai hati tuktak payment payment ta nge chino ba tibrasa bazar ba wan sa bokri chin bore chung chimi paile tongta wan sa bokri ba thorok tangnai kirei bekhna ranai kirei te podre pot tu phalai rok kirei rok ni khana hota hinkai oro to nu khach tibra samang se hediba no boramani paile tong moro ke sagar agi de dabo tabuk to chin boro otak ba kha chin boro tu phalo data ba yo chin boro thani paita bekhna ranai rok to bukna nane botongo da takne botongo chin boro mangta blai hambai bumong ke sagar Surya Kumar kami khai Sonkhola oroni no hambai blai hambai taku ni bung ke sagar Salente belum. morok mo akram dok boroni na harna Mau bazar tel mau nahar. nung de thangi na har na bor lebri pai Ang thang nahar yo. Ang thang nahar yo. ingkai aron na haria kene oro phalbai man rok buti ro busuk rok nang ajewi tong busuk lap ma Busur mana nih mau payo dam tak yang pano dam kom kayak di sini ya ati ada dia ada roko cai soro kronya ta. ingkai oro dabon rok khoro busuk bang do oro phalai rok berma akram phalai nang hatio busuk bang Ini kecil kene bazar baru kata muka. bazar baro khai busuk bang Tinjan ang. tinjana rok tinjana rok mo ingkai dabo oro norok tinjana tong thani tebo judi oro 10 phano te 4-5 jona oro phalna phaika phali tong phaika ingkai nang bahai no kaham ding no na loss ding no ba abo ke sagar Anjir pakai jeng langsung aja palma yang panai jeng bongkan bisa banyak robo. Dam kom khabar ko palma no kayak jeng kayak langsung panai aja palma yang panai. Wansra bong jeng dia palma kana. Bong kelap belum ya. Nggak jeng kayak jeng dia orang kayak jeng punya aja jeng palma kayak. angka to buti rok no mobile Vamos, hermano.